Autoridade Seguransa Timor-Leste halo identifikasaun ba na'in husi empreza Capital Venture Timor, tanba alegadamente hala'o atividade jogu online. Hafoin halo tiha buska ba fatin ne'ebé empreza Capital Venture Timor uza hodi halo atividade, Autoridade Seguransa informa katak halo ona identifikasaun ba na'in ba empreza. Polísia hamutuk ho Servisu Informasaun halo buska hafoin simu informasaun katak empreza ne'e alegadamente halo atividade jogu online. Na'in ba kompañia Eto, Eto Tower informa mai ami katak iha habitantes ka okupantes balu husi kuartu balun iha Eto Tower halo atividades ne'ebé deskonfia ba iha jogu online. Nune'e bazeia ba informasaun ne'ebé mak ami simu, ekipa integradu konjuntu husi informasaun, Servisu Informasaun, Servisu Imigrasaun no Investigasaun Kriminál, tun iha fatin hodi halo buska ba kuartu rua ne'ebé deskonfia fasilita atividade jogu online. Husi informasaun ne'ebé mak ita rekolla no atuasaun ne'ebé mak ita halo, ita deteta katak iha duni movimentus balu ne'ebá, ne'ebé ita deskonfia ba iha jogu online. Nune'e fatin kuartu rua ne'ebé mak ita deskonfia, ita segel kedas, dada police line, i depois ita foti kedas xave sira ne'ebé mak hanesan jerente, operadór no traballadór balu, agora halo identifikasaun ba prosesu tuirmai. Polísia kontinua halo investigasaun no asegura ona evidénsia balun. Iha tinan kotuk empreza Capital Venture Timor hasoru ona Primeiru-Ministru hodi aprezenta planu investimentu iha Timor-Leste. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, empreza ne'ebé inisialmente aprezenta ho naran Capital Group iha planu atu loke sentru informasaun iha Timor-Leste no hakarak rekruta timoroan ne'ebé ko'alia inglés no portugés hamutuk 150. Lúcio Correia, GMN.